Acu a Mali? Ruḥ ad teṭṭseḍ. D 10 n yiḍ. Acu txeddmeḍ? Sliɣ-as-d i tilifun-im yeṣṣuni, d win d-isawlen. Ulac win i yi-d-yessawlen, ulac win umi ssawleɣ, ayla atan tilifun deg ufus-iw. Ruḥ ad teṭṭseḍ. Alu, a taɛmarat. Ur kem-yuɣ wara. Ma yebɣa Ṛebbi. I kunwi, i warraw-im ur ten-yuɣ wara. I yemma-m teffeɣ-d deg sbiṭar. Am tt-iḥrez Ṛebbi s teɣzi n leɛmer-is. Ay xti, ssawleɣ-am-d imi kemmini ẓriɣ-kem tessneḍ akk wigi akka akk ixeddmen leḥruz. Nekk ulac ur ssineɣ ara, deg uxxam kan. Nniɣ-as ma d agella yella wabɛaḍ izemren ad s-d-ixdem akka lḥerz i Malika-inu akken ad teqbel ad tejweǧ. Ulac, tugi, ah! A tugi, a taɛmarat, a tugi! Acu-t wass-nni, iruḥ-d yiwen isem-is Belqasem, ay ckit, taggara dayen atan yuɣ tayeḍ, yejweǧ yebra. Yuɣal diɣen iruḥ-d wayeḍ isem-is Rabeḥ, diɣen tugi-t, kkes-d win ur d-nruḥ ara tugi. Yerbeḥ. Yerbeḥ. Ini-yi-d kan acḥal. Ah, ad d-swejdeɣ idrimen. Ih, lḥerz. Ama tefkiḍ-iyi-d lḥerz amecṭuṭuḥ akka yeshel. Ad s-t-rreɣ ddew tsumta. Ih, yerbeḥ. Ihi tura ad kem-ǧǧeɣ, am nɛawdeɣ azekka. Neɣ ma ulac ad d-kkreɣ am lweḥc diɣen. Ad tesmeḥsis-iyi-d. Smeḥsis-iyi-d, a taɛmarat, ad tesmeḥsis-iyi-d. Ar azekka, yerbeḥ. Ah, ar azekka. Ṣaḥḥit. Am iḥrez Ṛebbi arraw-im. Ad ɛeddiɣ ad ṭṭseɣ ciṭuḥ. A Ṛebbi frat akk. Sya ar azekka aṭas lxir ɣur-s. Msawa ɛla xir ay aɛessas n wexxam. 3, aha, aha. Dagi 200, 400, rnu 500, rnu, swaswa. A Mali. Nniɣ-am, aql-i ihi ruḥ ɣer nanna-m taɛmarat. Atan tessawel-iyi-d ad tt-ɛawneɣ deg lleqḍ uzemmur. Ur ttɛeṭṭileɣ ara. Tesliḍ-iyi-d? Aql-i ruḥeɣ. Sliɣ-am-in. Ruḥ ad m-d-tefk lḥerz.